Menudo Dream Team de la regeneración democrática y del feminismo. Viendo aquella foto, la verdad es que hemos entendido muchísimo mejor por qué ustedes han estado tan preocupados de decir que las feministas hemos ido demasiado lejos, de cuestionar los derechos de las personas trans y de llamar ruido al avance en derechos. Escuchando los audios, la verdad es que yo he entendido mucho mejor a qué se refería usted cuando decía que sus amigos de 40 y 50 años se habían sentido incómodos con algunos discursos y políticas feministas de Irene Montero. Normal, presidente, es que sus amigos eran unos puteros. Ha sido repugnante, lo digo de corazón, y creo que ustedes no son conscientes, y usted, presidente, no es consciente todavía del grado de decepción, de profunda decepción, de las millones de personas que le apoyaron a usted el 23 de julio del año 2023. Creo que no es usted consciente de cómo nos sentimos las mujeres cuando escuchamos los audios entre Koldo y Ábalos.